Selamat malam Ibu, apakah benar ini dengan Ibu Age? Baiklah, di sini saya akan melakukan tindakan pemberian oksigenasi, dikarenakan Ibu Age ini mengalami sesak nafas. Baiklah Ibu, saya sudah melakukan tindakan pemberian terapi oksigenasi kepada Ibu Age ini. Jika ada keluhan atau hal lainnya bisa panggil saya ada di depan. Permisi. Permisi Ibu. Nama saya Dewi Widianti. Saya perawat yang akan mengajarkan Ibu tentang baku efektif. Tapi terlebih dahulu kita membuka Ibu dengan hangat. Apakah Ibu sedia? Iya, bersedia. Jadi di sini Ibu tujuannya untuk mengeluarkan dahak atau sekret yang ada pada saluran pernapasan Ibu. Mau kegiatan ini membutuhkan waktu 5 menit. Apakah Ibu dan keluarga bersedia? Nah, sebelumnya apakah Ibu bisa duduk? Saya akan kasihkan Ibu operasi motor ya. Baiklah Ibu, sebelum melakukan tindakan pengambilan dahak pada Ibu, saya akan menunjukkan bagaimana cara mengutuk efektif. Pertama-tama, taruh tangan Ibu di bagian perut, kemudian Ibu tarik nafas, kemudian ditahan, Ibu keluarkan mulut, kemudian lakukan lagi, keluarkan lagi dalam mulut. Kemudian untuk yang ketiganya, Ibu tarik nafas, lakukan hal yang sama, baru Ibu keluarkan dahaknya dengan 1 kali batuk. Apakah Ibu mengerti? Baiklah Ibu, silakan Ibu kerjakan apa yang sudah saya inginkan. Tarik nafas. Tahan, hembuskan. Tarik nafas. Tahan.
Lanjutkan. Baiklah Ibu, untuk yang ketiga ini Ibu langsung untuk mengeluarkan DHP ya Ibu. Tarik nafas, tahan, buang. Baiklah Ibu, bagi yang tadi sudah dilaksanakan, apakah Ibu tetap pada posisi seperti ini atau kembali seperti semula? Ibu, apakah sudah merasa nyaman? Baik Ibu, betul sudah saya sampaikan. Bagaimana perasaan Ibu? Apakah lebih baik dari sebelumnya? Baik Ibu, terima kasih atas kerjasamanya. Jika ada keluhan yang lainnya bisa hubungi saya di nomor 2. Sampai jumpa Ibu, terima kasih Ibu.